Ka tudu algen krê ser filís. Pamodi ómi ta baza mudjer kornu, má el ka ta krê pa mudjer pui. Mudjer ta poi ómi kornu, má el ka ta krê pa el pui. Pur isu ki N ta fla nos tudu mo si, ka ten nada más sábi pa bu sta livri sima bu ta krê. Ningen ka sta obrigadu sta ku ningen, má munti algen krê tene figera diskansu la na kasa. Bo bu krê tene kel tolobasku la na kasa, ô krê ten kel tolobasku la na kasa. Má vida é ka si. Sima bo ta sai bu ta kóre tras di mudjer di algen, i si algen ta kóre tras di bo. Bo ta intende? É sima bo bu ta buska mudjer pa fora, é si ki omi tanbe ta buska un mudjer dentu kasa. É kila ki no nu ka ta intende mo si. Si tudu algen pensa sima mi, un kusa ki ka ta sabedu, mudjer ku si kapiton e ta fasi ke ki kre, omi ku si obi ta fasi kusa ki kre. Pamodi ningen ka nasi ku ningen trankadu nel. Ago, si amor sta na meiu, bu ta ruspeta, bu ka ta fasi kila. Mas, bon, kila é un kila é un kastigu ki da pamodi dipos ki ben, munta algen ta da kulpa na tilifoni, ma tilifoni ka ten kulpa. Ki ten kulpa é nos mimoria ki é fraku. Nos kabesa ki é poku. Pamodi imajina un kusa, mosinhu, N odja munti kusa di pa Kau Verdi, dipôs ki N ben odja más pior inda. Pamodi munti algen ta da pa santu, bu ta odja kes kes mudjeris ku ta odja más ta kritika mudjeris ki na npresta, kel-la sa ta da pa tudu konguladeira. Kes omi ku ta odja más ta odja bandidu, ta odja ta flanu i ta ta riklama, e kes pamodi munti algen ta pensa pamodi bu sta ta fasi kusa ka tradu konta, bu atxa ma bu sta ta ngana, bo ta ngana bo kabesa. Ma si ka ten nada mas sabi bu sta dintu ku algen ka ta da sertu, bu fla, ue ka ta da pa nu sta mas, si kre nhu fika na mesmu kasa, ka ta da pa sta mas, si kre bu rebenta ku 50 omi di un bes, bu atxa buraku bu pudi pui tudu, ningen bu ka ta fika ku konsensia pisadu. Ma so ki un munti algen kre tene dos mesmu tempu, omi kre ten 4 mudjer mesmu tempu, mudjer kre tene 5 omi mesmu tempu, e kila ki ka ta mosinhu. E si ku ta oia ta ben un matansia. Pamodi ka tudu omi e sima u ta oia mudjer. Ten mudjer ki ta ta tuda omi, omi omi ta sai ta fasi diabus di kuatu. Dia ki e kansa ve pe pega opi e dau ban ka ta kusta. E si ku ta oia omi ta manxi ta trabadja ta da mudjer di tudu. Mudjer undi ki bai e e e e kapiton e tene e e ta larga pa tudu ku konguladeira. E si ku ta oia omi ta pega ta da pan ta fla na ta flanu mosinhu omi isu mas akilu mudjer isu mas akilu. Aves si no axi inda no pensa la no fundu. Nu ta oia ma diabus, ma nu sabe kuse ki nu, ki nu, aves é nos mê ki ta kunpra nos morti. Bu ta intende? Mi ta fla tudu algen, nu fika ten nada más sabi pa vive ku algen pa gosta, pa amor sta la. Má é ka pamodi amor sta la ki é pa vive nau. Ten ki sta amor pa dos ladu. Mi nha oia omi ku mudjer dentu kasa mas mudjer gosta ma omi go. Nha oia omi ku mudjer dentu kasa omi gosta ma mudjer go. Pamodi ten munti algen ki si xinta i pensa. Ten munti kusa ki nu ka ta fase. Pamodi bu ta pensa ma ma su ranja mudjer pa fora, 3 ku 4 ku 5, ma ta atxa pitada li pa fora ma doxi? Nau. Ma ta atxa i i uniku kusa ku ta atxa mas txeu é di grasa. Pamodi bu ta sai bu ta bai, bu ta skese ku ten dintu kasa. Bu ta skese ke ku ten dintu kasa, ka si? A ku ben, bu ta txiga kasa, é so prublema. Aí el ta xinti falta di atenson tanbe. El ta xinti falta di ba toma un kafé. El ta xinti falta di ba fase konpra, el ta xinti falta di isu. I si tanbe, mésmu ómi i mudjer, sima ómi ta larga mudjer, si mudjer ta larga ómi. Pur isu ki nu ta fla, ka ten nada más sábi, ka da sertu, ka ligadu pa se montanha. Sufrimentu ka ta mata nau, nen pa sábi ka bida. Pamodi yo li mosinhu, si sufrimentu ta mataba mi, ya moreba tenpu antigu na bida. Ami Europa N ka ta N ta konxeba finadu. Através di amor. Ma oji bu ta da ku pena pamodi ningen ka nase ku ningen. So ki munta aves ami N ta fla si, nau, ka ta da sertu ka ta ten pa si klaru. Mas ten kel parti ki ta kre pa da sertu, ten kel parti ki ka ta kre pa da sertu. Ten kel ki é u dimoniu, ten kel ki é parti di Deus. Ten kes omi, mudjer di kasa, mudjer dretu, suguru, pitada roxu propi, el fla bo pa bo ta sta margos. Pamodi bu ta atxa ma kel mi fla si, ta fla, kel-la é nha tola, kel-la ka ta larga-m. É la ki larga-u, bu ta fla ma bu ta mata, bu ta fla kel-li, bu ta fla kel-li. Nton sin, é sima ta fladu, si bu ten un kusa da un algen, da-i na vida. Si bu tene amor pa da un mudjer, da-i a ken sta djuntu, ka bu da-l, tenta da-l a ki dja bu perde-l. É pur isu ki N ta fla nos tudu, no ki sta dintu di Europa li sin, no ki ta trabadja kansadu, mesmu tudu kau trabadja kansadu, tanta sedu, ta txiga noti, i bu ta paga kasa aves 1100 i tal kontu. Bu ka ta pudi aproveita kasa txeu pamodi e manxe sedu bai. Bu ta sai di kasa yo. Ami N sai di kasa na na 6 ora di tardi. N ta txiga kasa ki ora? La 6 ora di tardi. Abo ta txiga kasa na ora pa fasi janta, bu ka ta ten tempu nen di ba sala. Na ora pa ka ti ka ta ve bu ta e pane bu ta bai pa ba koka ka panela ta kema muka fika. Onti ta txiga kasa kansadu pa fasi kili pa fasi kila, a ku ta toma banhu pa deta, nen si bu kre da un punheta bu ka ta da pamodi kansadu sima pai. E si ku ta oia vida e fudidu. Pur isu nu ta fla nos tudu, nu fasi kel kusa ki no gosta li na tera li sin, antis nu mori, nu fasi u masimu, nu aproveita nos vida, pamodi sinon ka ta da. E si ku ta oia vida. é ka sima nu ta pensa, ma nu ta krê leba-i sima nu ta pensa. Nu ntende? Sima ta fladu, nho ka ta fla vida ka di makaku. Sima bu ta krê vida sima bu ta krê, ma sima bu ta krê bu ka pode. Pamodi si tudu algen krê vida sima el ta krê, kel-la dja N ka sabe éra modi. Dja nu sta tudu fudidu. Ami si vida sima bu ta krê, bu ta krê sta dintu di bu ta kume, bu ta bebe, bu ta sta na kel karon ta kume na mesa di oru, ki da pa li da pa la, kume, kume ku oru ku tudu la ku ta krê sta. Ma nau, ami nau, ami N ta krê sta la Kau Verdi na pé di nha mai ku nha fidju pa nu xinta, pa nu kume, pa ka ta faita, ka ta faita nada, pa N mata nha porku, pa N mata nha galinha, patu, peru, tudu. Si parse un pitadinha nu ta rebenta tambi, pamodi sen kila tanbe nu ka pudi sta. I ma prontu, i fla verdadi, verdadi pa fla. I mas, bon dia, bos ora, bo tardi pa tudu mundu. N ta spera ma tudu mundu sta na pas di Deus. Mosinhu, munti algen ta fla si, ta fla si, ta fla, ah, ta fla, nu sa ta mata algen, e rasa di mau algen. Nau, mosinhu, no nu tenta rapata la fundu, no oia modi ki ben kila, pamodi ka tudu algen ki ta aguenta. Munti algen ta fla si, nau, omi sa so bandidu, omi sa, mosinhu, omi sa ta mata, mudjer sa ta mata. Avê dentru di un kazal, bu ka sabe kuse ki ta pui txiga kel, ta txiga kel pontu la. Ami N xinta N matuta kel kusa li, dja N oia ma kel-li ma é verdadi. Bu ka ta sabe kuse ki sta pa tras disu, kuse ki sta ta kontise ki kel-la dja txiga kel pontu la. Pamodi bo timenti bu ka móre ku sta mo ku ta pasa. Bu ta sta ku algen dentu kasa, bu ta oja omi ku mudjer kasadu ku kantu fidju. Ma bu ka sabe kuse ki omi sta ta fase ki mudjer, kuse ki mudjer ta fase kel omi. Kila bo ka ta sabe, anu nu ta sabe kel ki nu kontadu. Ma kel ki el pasa, nos nu ka ta sabe no. Nu ka ta sabe tudu no, nu ta sabe kel ki el kre pa nu sabe. Pamodi sima un ta oja un omi ta fla sin, Ah, nha mudjer ta pun kornu. I bo ka pui tanbe? Ô i bo di bo i si kama na di ki nha ka nada. Pur isu ki N ta fla-m asin, no nu da, no nu tenta vive kel ki no nu gosta, nu ruspeta algen tanbe sima nu gosta pa nu ruspetadu.